Ei khawvel hi a châkna pumin a bohmang zing a, Pathien dit zawng thawtu ruok chu kumkhuoin um zing a tih. Timothe thawn hnina bung 3-a chun, chun hi hi hre rawh, ni hnuhnungahai chun hun khir takhai hung um a tih. Mi mani hmangaitu dam, tangka ngainatu dam, intivei dam, chapo dam, Pathien hrietsetu dam, nu le pa thu awi naw dam, lawmna chang hre lo dam, inthieng naw dam, piengpui hmangaina nei thei naw dam, mi ṭium dam, ṭhat nuom der lo dam, vervek dam, inngaihlu dam, Pathien hmangaina neka mani inhawitirna chau hmangai lemtu dam an ni ding a ni si a. Pathien ngaisakna hawina nei an ta, nisienlakhawm thilthawtheina chu awi naw ni hai, chuong ang chu phatsan rawh a ti a. Ṭhat nuom der lo dam, ngawngna thlarau, kawmawna le hre zing sia zawm nuom nawna dam, mihriem lungril a lo ngui zo tain a ngawng zo ta a hawi. Ngawngna thlarau ei ti hin a mi man tawl tak zet chu an ta. Ṭitna nei zing bawk, Pathien beisei tum chuong ta bawk lo, Krista thlarau nei bawk si lo, vanram kai dinga inhril nawk bawk si, inringhlelna nei zing bawk, thlaraua hringna zawng tum chuong ta bawk lo, Kristien ka nih inti siin, Krista ṭhang loa Kristien uma um nawk bawk si, a kar chang kai inring a, a kar chang kai naw inring nawk bawk, hringna indik tak nei dingin Pathien beisei tum chuong ta bawk lo, hre bawk si, zawm tum chuong bawk lo, hrila ṭangkai ta lo, a ngaidan chun piengthar ka nih inti zing tho bawk si. Rom bung 1 chang 21 ei en chun, Pathien hre zing siin Pathien angin an chawimawi naw a, lawm khawm an lawm bawk nawh, tep lo mei mei an ngaituo lem ta a, ti thu ei hmu a. Johan thawn khatna bung 2 chang 4-a chun, a thupekhai pawm si lovin ama ka hriet titu chu mi khelhlip a nih, thutak ama a um nawh, a ti nawk bawk a. Chuleiin chun ni ropui a tlung vak ding a nih. Ringtu piengthar indik takhai ta dingin ei nghaklal Immanuel chu van sum lai khin a nauhai ṭhuoi dingin a hung ding a ni si a. Hebrai bung 10 chang 37-a chun, sawt naw te hnunga a hung ding chu a hung ding a ni si a. Sawt rel ta naw nih. Thupuon bung 22 chang 10-a inthokin 12 chen ei en a. Chun ama chun ka kuomah, hi lekhabu hril lawkna thuhai hi ip naw, a hun chu a hung tlung ding a ni si a. Mi fel lo chu sukfel loin um zing raw se. Mi inthieng naw chu sukthieng nawin um zing raw se. Mi fel chu sukfelin um zing raw se. Mi thienghlim chu sukthienghlimin um zing raw se. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Mi tin an thilthaw ang peia pek dingin ka lawmman ka kuomah a um a. Kei Alpha le Omega, a hmasa tak le a hnuhnung tak, a bul le a tawp ka nih, tiin ei Bible chun a hril a. Hla siemtu chun, aw khawvel hi bo a ta, sawt naw te a, a bo vat ding a nih. Sandamtu hung khek a ta, hnuoi ram khel tang ei tih, a lo ti a. Aw le, i muongna kha muongna ṭha a ni am? Muong sawt naw rawh, muong suol rawi i tih. Nakie le zinga le ti lovin, tu hin a nih. Tu hi a nih hun lawmum chu. Tu hi a nih Krista thlarau hringna indik tak neina hun chu. Chanchin Ṭha Johan bung 5 chang 40-a chun, nisienlakhawm hringna nei dingin ka kuoma in hung nuom si naw a, a ti a. Hringna indik tak nei dingin hringna neitu Lalpa chu pan rawh. Ngaituhai, Lalpa thlarau sukdanglamin tawk danglam raw se. Amen.